ekho eqala kwakhe azinto endayamkelayo ukuthi yiyo endibambileyo. Haleluya. Siyavanani bantwana bakaThixo. Haleluya. Dingeka ke kube njalo. Sinabantwana ke bane. Thixo wasilisa ngabantwana bane. Siyambonga kakhulu. Dingeka kube njalo kumsebenzi kaThixo. Khumbula imessage endake ndayishumayela ndathi eyona nto ibulala ibandla ngumbulo. Tebangela ibandla lingabi namandla ukuthi abantu abamepulpetini babone ama-girlfriend bona. Babulala umsebenzi kaThixo. Malibonke igama lenkosi. Sikhona ke bantwana bakaThixo, uThixo ngijonge ilifu lakhe evusa abantu abashumayela inyaniso bengayixubi. Ngoba sikwixesha elibi bantwana bakaThixo. Apha kugcwele abaprofeti bobuxoki abangashumayela inyaniso. Ithi iBhayibhile kuyawukhukhuliswa abaninzi bemke nabaprofeti bobuxoki. Fumanisa namhlanje abantu bathengiselwa kubekho namatye oDaniel abawathengiselwayo. Haleluya. Abanye bathengise kuthiwe ligazi likaYesu, blood of Jesus. Haleluya. Abanye kuthiwe zizikhiya zezulu, bathengisela izikhiya zezulu. Haleluya. Haleluya. Kodwa kunento namhlanje engicela nje sizothandaza, ngicela unyamezele nje ngizoba mfitshane sithandaze. Endizayithetha uThixo akuncede nawe. uThixo kuba ukhona namhlanje zange uyamkela inkosi, ndithi yazuba ndithetha ikuthatha isigqibo. Ngoko ndithetha ikuthatha isigqibo sokubana namhlanje le incebe engaka yenzekela iyengweni. Mayinganthosi nam. Haleluya. Nguwe yazi imeko yefamily yakho, nguwe yazi imeko yabantakwenu. Kungabe ufuna uhamba the same path abayihambayo. Kodwa inye into engikuthembisa yona inyaniso, uYesu uyayitshintsha impilo yomuntu. Sithetha ngoYesu obubungqine empilweni zethu. Lento siyithethayo ibubungqina kuthi. Uyazi ndiye ndithi sengibona abantwana bami bebaleka phambi kwami. The way endandikhula ngayo, indlela endandikhula ndiyiyo, ndihambe ndihlala kule mizi. Kwakungekho nto ithi ebomini bam ndingangithatha ngomso. Kwakungekho nto ithi ngomso ndinganalo ikhaya. Because ababengaphambi kwami ikhaya laliphele belijongile. Ngikhumbula the day ushunyayela uYesu etraining. Ayiqonda kakuhle ukuthi nangona itraining igcwele lihlobo but mna uYesu ndimdinga straight. Haleluya. Wathi utata wayeshumayela xa ethi uyamdinga uYesu makaphakamisa isandla. Zange nibe sajonga ecarragini bangapha abasiphakamisile. Ndanyusa isandla sami ngoba ndandisazi into enye, ndiyamdinga uYesu. Haleluya. Ndandingajonganga ingxaki yasekhaya kuphela.
ngathi sendisukile ekhaya kwanezinto endizenzayo mna endiyiqonda straight ukuthi ezi zinto ndizenzayo noba ndingafa ngoku ndizoku olibamngeke buhlangane noThixo kathatha isigqibo letithatha nje wena uthathe nje isigqibo ubona ubomi bakho butshintsha ayithathe enye into uyabona eyona nto ingihleli empilweni yami kabuhlungu ngisenenhlahla nina ushunyayela uYesu ebethelele umnqamlezweni engaxutshwanga namanzi kunabantu xa belalayo kufuneka bazifake i-dangerous oil because ithemba labo alikho kuYesu but ithemba labo lisebhotile nayinikiweyo. Hallelujah. Kunabantu xa belalayo kunyanzeleka mabathathe ityiwa bathize ityiwa. Hallelujah. Ngoba ithemba lakhe alikho kuYesu lisetyiweni. Kodwa ndithi usenenhlahla wena shunyayela uYesu osindisayo okhulula umuntu owahlukanisa umuntu nesono obuyisela ivalue yakho seyilahlekile. Nenhlahla kakhulu. Yeah. Khumbula ngoDisemba ndathi nawe liyengwena umncinananga. Ayicinga ukuthi kusuka abantu special suka koMahauti bafike bakusherele ilizwi likaThixo. Ufika uthini phambi koThixo? Ufika uthini phambi koThixo? Umuntu ongathi ngidinga ukuzondibona uqala ukhupha 1,000 rand but ukunika for free. Nabantu nje empilweni yami ndisengisihla ngiphele ebhasini bathi moye kunabantu angidibanisa nabo kuba efuna ukukubonisa icebo lakhe. Ngicela sifunde incwadi kaMateyu 24 okusenhlizweni yami ngokukhawuleza sithandaze sigoduke. Yakholelwa egameni Jesu kuphela. Yakholelwa egameni Jesu kuphela. Abantu abasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Yakholelwa mina. Yakholelwa egameni Jesu kuphela. Ulolodwa Fundela uqala verse 13 and 14 and 15 and 16 and 15 sike sesiyaphela. Incwadi kaMateyu 24 verse 13. Yes. Ke lowo uzingisa kude kube sekupheleni wosindiswa. Lowo uzingisayo kude kube sekupheleni
wosindiswa. Apha sibona le ndawo iyasohlula. Akususindiswa bonke abantu. Hallelujah. Kodwa ozindiswa abo bazindisayo kude bese kupheleni. Funda mama. Verse 14. Yes. Ezindaba zimnandi zolawulo lukaThixo ziya kushunyayelwa kulo lonke ihlabathi zibe kubungqina kuzo zonke inhlanga size ke sifike isiphelo. Yes. Kabo verse 15 kunesihloko imbandezelo enkulu. Yes. Verse 15. Xa ke ngoko nithena libona isikizeli manyunyezi mhlango phanziso elo umshumayeli uDaniel athetha ngalo limi endaweni engcwele ofundayo makaqiqe. Now sikwixesha bantwana bakaThixo apha endaweni engcwele kumisikizi. Endaweni engcwele akusamanga bungcwele bukaThixo kumisikizi. Sobehamba ngalo ivangeli yobuxoki ihamba kweProphet. Iyabangela ukuthi abantu kukhukhuliswa abantu abaninzi. Hallelujah. Kodwa ndifuna xa ujonga u15 uzothatha u15 umenze u13. Xa uthe walibona isikizi lime endaweni engcwele kaThixo qonda. Kodwa yakusindiswa ngoyakuthi elibonile isikizi womelela kwakhe kwase kuphelile. Ndizothi liyengweni bambelele lukholweni olamkeleyo. Hallelujah. Wayeka amavangele oyile aqhubeke kodwa wena yima. Jesus. Wayeka aqhubeke yima. Ngoba xa uthe walibona isikizi lime endaweni engcwele qonda. Uyabona kweli xesha sikulo kudingeka abazalwana abazawuqonda. Hallelujah. Abazalwana abangozulandela yonke into le. Ngoba isikizi lime endaweni engcwele. Sikizi. Hallelujah. Majonga zonke iplatform sijonge isikizi lime endaweni engcwele. Hallelujah. Kodwa wena qonda. Qonda. Jesus. Qonda. Elixesha abantwana bakaThixo lelokubana sibe ngamakholwa aqinileyo. Ayiloxesha eli lokubana sibe ngamakholwa athambileyo. Elixesha loba sibe ngamakholwa aqonda into esiyamkeleyo. Ngoba isikizi lime endaweni engcwele. Futhi lilahlekisa bonke abangaqondiyo. Uyabona eli xesha sikulo
kuyadingeka iSodom neGomora uyijonge eBhayibhelini uyibona live eMzantsi Afrika ngoba indoda kuthiwa mayithathe nenye indoda intombi mayilale nenye intombi ngoba isikizi limendaweni engcwele qonda Jesus. Jesu. qonda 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 abantwana bavumelekile bangaqhonsa izizwe vumelekile kunabantu abaziyo bephila emhlabeni ukubana thina sinemiphefumulo esayikhuphayo ngoba sanikezwa igunya ngurhulumente wethu ngoba isikizi limendaweni engcwele kodwa abakholwayo mabaqonde ngoba yakusindiswa ngothe wayibamba levangeli kwade kwasekugqibeleni yabona ivangeli uthi wayibamba yabona xa ungena Yesu usengxakini jonga abantu namhlanje ubomi babo bukhangelwa nasemadayisini wansungabi na Yesu ubomi bakho buba imesi